PNTL detein ona joven na'in hitu ne'ebé alegadamente envolve iha konfrontu iha feira Palásiu Prezidensiál. Kazu asaltu malu iha feira Palásiu Prezidensiál foin lalais ne'ebé rezulta diretór husi média streaming SM News hetan kanek, PNTL Munisípiu Dili detein kedas joven na'in tolu iha fatin akontesimentu, no tuirmai ofisiál polísia suku Bairru Pité hamutuk Konsellu Polisiamentu Komunitáriu asegura tan joven na'in haat hodi aprezenta ba polísia eskuadra Dom Aleixo hodi halo identifikasaun. Husi parte Munisípiu Dili kaptura suspeitu na'in tolu. Ida minoridade ami husik hela, na'in rua mós iha sela detensaun. Restu ami sei buka tuir nafatin, foin daudauk ami bá to'o sira-nia uma. Sira sei halai sees, maibé hanesan parte PNTL sei buka tuir nafatin, sei kaptura hotu, sei halo identifikasaun hodi lori ba tribunál. Ha'u hanoin ne'e orsida sei husu iha parte diretór, tanba nia mós seidauk fó informasaun klaru, keixa, maibé tanba dala ruma nia baixa hela karik. Maibé tuir papél polísia nian katak kona insidente ne'ebé mak iha, ami sempre buka tuir suspeitu sira ne'ebé. Ha'u hanoin ikus-ikus ne'e, kuandu iha mosu problema ruma lamentasaun husi populasaun, liuliu parte Munisípiu Dili, husi parte PNTL Munisípiu, sei la husik liu, sei buka tuir. Nia atu halai ba ne'ebé de'it, sei buka nafatin. Ha'u hanoin dala ida tan aproveita ida-ne'e, fó obrigadu mós ba parte komunidade ne'ebé mak sempre suporta Komandu Munisípiu Dili, liuliu PNTL, ne'ebé mak sempre fó informasaun. Dala barak kuandu iha problema ruma sira sempre grava ho sira-nia telefone, telemóvel, para atu fasil PNTL atu buka tuir suspeitu sé de'it. Ha'u hanoin parte husi PNTL, ita-nian katak tenke hatudu tuir lei. Ne'ebé ami sé de'it mak halo la tolera krime ne'ebé mak mosu iha Dili laran. Nia atu halai ba ne'ebé, ami sei buka nafatin. Ho kazu ne'e, jornalista tenta halo konfirmasaun via telefone ho vítima Mariano da Costa, maibé lakohi fó komentáriu tanba kondisaun seidauk di'ak. Ho nune'e, tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, prokuradór tornu hasai ona despaxu ida ba Komandu Dili atu liberta fali suspeitu sira tanba sasin la iha. João Carlos, GMN.